حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. الفصل الرابع في التحذير من الإنكار على الأولياء والصالحين. Bab nèka menerangkan tentang hati-hatilah daripada ingkar terhadap para wali-wali Allah dan orang yang saleh. Jangan sekali-kali kita mengingkari atas kewalian seseorang dan kesolehan daripada seseorang. Karena akan mengakibatkan fatal bagi orang yang mengingkari kewalian, mengingkari kesolehan daripada seseorang. Nah. قال سيدنا الإمام الشيخ عبد الله الحداد رضي الله عنه ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين. من أنكر على العارفين ابتلي بقسوة القلب. وقال الشيخ أبو تراب النخشبي رحمه الله تعالى: إذا ألف القلب الإعراض عن الله صحبته الوقيعة في أهل الله. واعلم أن أنبياء الله وأولياءه يتخلقون بالرحمة مع عباد الله، فلا يدعون على من ظلمهم، غير أن الله سبحانه وتعالى يغار عليهم أن تنتهك حرمتهم أو يوطأ حرمهم أو تحفر ذممهم. فعند ذلك يقوم لهم الحق وينتقم لهم ممن عاداهم وينصفهم ممن ناوأهم. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، أي أعلمته أني محارب له. وذلك لأن الولي لا ينتصر لنفسه، فيكون الله سبحانه وتعالى هو الذي ينتصر له، فنعوذ بالله من معاداة أولياء، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Berkata Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad, "من أنكر على العارفين ابتلي بقسوة القلب." Barang siapa yang mengingkari terhadap arifin, orang-orang yang makrifat kepada Allah, orang-orang yang saleh, orang-orang yang dekat kepada Allah, yakni para aulia Allah, mereka mengingkari, adâ' bâlli jiyâ. Orèng rèya padâ kabbhi. Adâ' bâlli, adâ' orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah, padâ kabbhi, bâdâ orèng anèka. Endâ' ulama ta' endâ', endâ' aulia ta' endâ'. Dâ' remma mon bâdâ orèng anèka, ابتلي بقسوة القلب, maka orang tadi itu akan diberikan ujian oleh Allah, قسوة القلب. Keras hatinya. Keras atèna. Ta' pernah tako' ka Ghustè Allah, ta' pernah nangèsèn ka dhusa, ta' pernah andi' rasa rahmat è dâlem atèna. Terros keras, terros keras, semakin abit semakin mengeras, semakin mengeras, mola keras atèna, akhèrra matè atèna. Mola matè atèna, maka adâ' ampon sè èkatako' dhinèng orèng sè atè keras, sè atè matè ghellâ'. Dhâddhi bahaya orèng ta' parcajâ. Nah, coma kaulâ bân sampèyan ta' ollè memvonis orèng bâlli. Oh, bâlli jiyâ, ta' kennèng. Bilâ orèng nèka ampon masyhur kalabân kabâlli'na, ghi' kaulâ bi' sampèyan noro' bunte'. Bilâ orèng nèka terkenal kalabân sèfat arif, al-arif billah, Rama Yai Hamid Pasuruan, andi' julukan al-arif billah. Al-Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf, andi' julukan al-arif billah, minal arifin. Al-Habib Saleh bin Muhsin Hamid Tanggul, andi' julukan al-arif billah. Al-Qutub, Al-Habib Abu Bakar Gresik, Qutbil Ghath, Al-Habib Abdul Qadir Ahmad Jiddah, Qutbil Wadih, Pangèran Qutub. Kaulâ bi' sampèyan ghi' ampon, noro' bunte' bhâi la. Kèng coma jhâ' sampè' memvonis ngangka' orèng dhâddhi bâlli. Nah, nèka sè bahaya. Bâlli palèng jiyâ. Sepeda motor èkemmè sè bâ' ajhâlân, adâ' bensinna. Jhâreng tèngkina kèng nyerrep jiyâ. Dhâng-kadhâng orèng ngokor bâlli polana nyalènnè, masalan. Wo, nyalènnè ta' padâ bi' orèng. Kokon ta' kennèng ketthok bâlli. Jhâreng kokon Kanjeng Nabi kennèng ketthok kok. Obun ta' kennèng ketthok bâlli. Obun Kanjeng Nabi ketthok. Nabi Zakaria èghârâjhi. Mandhi. Ghântè peddhâng. Bâli jiyâ. Belum tentu. Ya, dhâddhi mon sampèyan ngatèla' orèng ajhâlân è attassa ngabâng, è attassa langngè', ajhâlân è attassa tasè', maka jhâ' sampè' èaranè bâlina Ghustè Allah. Karna bâli nèka sèfatta ta' noduwaghi dâ' ka kalebbiyan-kalebbiyanna, justru menutup diri para bâli nèka. Ta' nyanyè makalowar kasaktiyan. Menutup diri. Bahkan nèka sabâgiyân dhâggi' bâdâ neng katerangan ka budi nèka, orèng sè nyanyè makalowar kasaktiyan nèka termasuk aib, ibarat orèng binè' haid. Dhâddhi mon bisa menutup diri. Jhâ' Gus Muhib rè mè' ta' tao makalowar keramat sakalè. Mon èpakalowar kok bân. Nyarang ojhân dherres. Nambhâ orèng matè. Pola ta' andi' kasaktiyan, enjâ' pajhât èsèmpen bi' engko', ghâ' laèn arè. Dhâng-kadhâng sampèyan kan gawok dâ' orèng iyâ-iyâ jiyâ. Ku ngokos kana', dhu ngokos bâli bânnè, jhâ' wok-gawok, ya. Dhâddhi, pagawok dâ' orèng sè ibadana mapan, pagawok dâ' ibadana orèng ta'at sè hebat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi madhhara ulama, madhhara bâli nèka pajhât èn-laèn. Bâdâ madhhara nampa'an bâli nèka èlmo, ngajhi tok. Ngajhi tok. Bâdâ madhhara nampa'an anè nyellennè bâdâ. Ghi husnudzon ta' masalah, husnudzon. Mungkin arèya bâlina Ghustè Allah. Mungkin Bhâi Jasim nèka sanèka. Bhâi Jasim Pondok Katon nèka ketika umroh, setiap bâdâ orèng èpèntè du'a. Setiap orèng èpèntè du'a sareng Romo Jasim nèka. Sampè' sè tokang ngangko' napa, barang-barang sè dâri bis èpatoron dâ' kamar maktab hotel nèka, kabbhi èpèntè du'a kabbhi bi' Bhâi Jasim. Manol, manol, mon cara kanjeng manol, tokang mèkol, èpèntè du'a ketika umroh nè. Ètanya'aghi, "Yai, kok disuwun èdungo kabbhi?" Lho iyâ, ghi' mesthè, sè wali ghi sè ngendi ghi' erroh. Sè bâli rè engko' ta' tao sakemma sè bâli, engko' bi' bâ'na ta' tao kemma bâli. Tako' teppa' sè mèkol rèya bâli otabâ orèng sè nyapo èpèntè du'a. Orèng sè nyapo, nyapo sè bersè, èpèntè du'a, mèkol èpèntè du'a, manol èpèntè du'a. Dhâbuna Jasim, "Engko' ta' tao kemma sè bâlina Ghustè Allah, karna mungkin orèng rèya sè èangghep orèng biyasa, ternyata orèng luar biasa." Mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka nyamana husnudzon. Adapun mon vonis, laèn. Mon vonis bâli, nèka bhidhâ bhâreng husnudzon, bâbâ. Sampèyan langsung bâli berarti jiyâ. Arapa? Nebbhâk pènter. Iyâ bânnè. Ya. Nah. "Wa'lam anna anbiya Allahi wa auliya'ahu yatakhallaquna birrahmah ma'a ibadillah." Ketahuilah sesungguhnya para nabi-nabi Allah dan para wali-wali Allah, mereka adalah yatakhallaquna birrahmah. Mereka diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bergaul, bergabung birrahmah ma'a ibadillah. Mereka mempunyai rasa rahmat dâ' ka hamba-hamba Allah. Sadhâjâ bâli. Atèna nèka lemah lembut, atèna nèka bellas dâ' ka kabulâna Ghustè Allah. Artèna orèng mon ghi' kasar atèna, ghi' kasar, kerras atèna, ta' kèra dhâddhi bâli. Karna bâlina Ghustè Allah sadhâjâ nèka rahmat, bellas. Ahli nyapora dâ' orèng, ta' tèghâ'ân ka orèng, salalu abhânto ka orèng. Nèka sèfat bâli nè. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' bâdâ atè ghembu' nèka, rahmat ma'a ibadillah, dâ' ka sadhâjâna kabulâna Ghustè Allah. Bahkan ka hayawan sakalipun, andi' rasa nèser sampèyan. Jhâ' ka orèng. Dâ' hayawan sampèyan andi' rasa nèser, dâ' hayawan. Pokon kabulâna hambana Ghustè Allah. Apa polè manossa? Maka ketahuilah sesungguhnya para nabi-nabi Allah dan para wali-wali Allah, mereka mempunyai akhlak yatakhallaquna birrahmah. Mereka mempunyai budi pekerti, perangai rahmah, belas, ma'a ibadillah, kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mereka tidak pernah mempunyai rasa iri kepada orang lain. Mereka tidak mempunyai sifat zalim kepada orang lain. Mereka tidak mempunyai rasa dengki kepada orang lain. Bahkan, ketika para bâli-bâlin Ghustè Allah anèka èsalaèn, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' tarèma. Tè-atè. Mon bâdâ orèng pon èangghep bi' orèng nèka masyarakat setempat adalah orèng-orèng hebat, terros sampèyan dâteng ngoca', "Adâ' bâli, adâ' arif billah, adâ' orèng-orèng sè soleh, padâ kabbhi." Maka kataowè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal bâles orèng nèka, karna Allah Ta'ala nèka ta' tarèma. Bahaya orèng nga' nèka. Fayakunullahu subhanahu wa ta'ala huwallazi yantasiru lahu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menjadi penolong orèng panèka. Mungkin jhilingna mangkèn adâ' pertolongan, mungkin. Kemma, è penjara dâ' iyâ. Can bâlin Ghustè Allah. Dântè', Allah rè ta' pernah tèdung. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' pernah ngèdhâ. Orèng zalim tettep pastè bâdâ bâlessâna. Sekecil apapun kezaliman. Dan orang-orang yang dekat kepada Allah, orang yang saleh, orang yang kenal kepada Tuhannya, pasti akan diberikan bantuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ bhântona? Nasrun minallah wa fathun qarib. Pertolongan dari Ghustè Allah, kemenangan akan dekat. Bilâ? Wallahu a'lam. Sampèyan onèng Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka 900 taon dakwah, ollè nèng sangang orèng, Pak. Bahkan pottrana dhibi' sè anyama Kan'an ta' iman ka Nabbhi Nuh. Apa Nabbhi Nuh ta' hasèl? 900 taon ollè nèng sangang orèng. Apa Nabbhi Nuh ta' berhasil? Berhasil. 900 taon, Ustaz, 900 taon ollè sangang orèng. Bânnè 10.000. Bânnè 1.000, bânnè 1 juta ommat. Nèng sanga', palèng bânnya' riwayat 90 sè nerrangngaghi. Masana 900 taon, apa Nabbhi Nuh ta' ollè pertolongan dâri Ghustè Allah? Allah Ta'ala ta' pernah tèdung, tettep bhâkal bâdâ bhântowan dâri Ghustè Allah. Fayakunu Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwallazi yantasir lahu. Maka ketahuilah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menjadi penolong bagi walinya. Li'annal waliya la yantasiru nafsih, karena sesungguhnya wali mereka tidak akan membantu kepada dirinya sendiri. Mereka tidak meminta bantuan. Bâli rè ta' bingong sè èbhânto, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal membantu. Ècacat, ècaci, èmaki, èfitnah, macem-macem. Mon la bâlin Ghustè Allah, prèi. Antibodi. Ta' nyarè sanjungan, ta' nyarè aleman. Èkamoso bi' orèng, mon parlo sadhunnya kamoso, samoso. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal aberri' bhântowan. Pastè atos atèna orèng arèya. Cengkal atèna orèng ghânèka. Mon la atèna sè atos, mon la atèna sè matè, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Kataowilah, kowaggu, manossa panèka sè bhâkal salamet ngaddhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi panèka orèng sè ngèbâ atè sè salamet. Oleh karena ka'dinto, jhâ' sampè' andi' rasa, napa, rasa ingkar, ta' parcajâ ka bâli. Ajhâ'. Tettep kaulâ bân panjhennengngan sallimna, taslim. Pasra, mon bâdâ ulama sè terkenal bâli, pasra. Adapun ta' cocok mong syariat, neng-enneng, ta' osa èkarasan. Bâdâ bâli terkenal bâli tapè ta' cocok mong aghâma, ta' osa èkarasan, neng-enneng, ta' osa toro', cokop, titik, beres. Wah, rèya ma' ta' solat, masalan, tapè terkenal hebat orèng rèya, toronna orèng bhâghus, ghi pon jhâ' toro'. Nyarè orèng sè kennèng toro' bhâi la. Tettep husnudzon. Arèya pottrana orèng hebat, arèya abâ'na terkenal orèng sè soleh, terkenal bâli. Nah, kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' ro'-noro' cat-nyacat. Nah, karena mangkèn nèka pon zaman fitnah. Nyacat ulama, nyacat habaib, nyacat kiyaè, nyacat asatid, baik media sosial otabâ neng laèn, neng mimbar-mimbar bahkan, nyacat ka Wali Songo, adâ' Wali Songo jâ. Fiktif. Mayyitta tadâ'. Wali Songo jâ coma legenda. Carèta. Dhâddhi mereka ta' parcajâ dâ' ka kabâli'na Wali Songo. Terserah ta' parcajâ. Kèng jhâ' sala'aghi mon bâdâ orèng parcajâ atas bâli karena kabâliyân. Karena neng Al-Qur'an bâli jhughân èterrangaghi. "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Lafat awliya jhughân bâdâ dâlem Al-Qur'an. Nah, sè ègrimèsen polè, napa? Orèng nantang dâ' bâli nèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sè adhâbu, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Barang siapa yang memusuhi waliku, kata Allah, "faqad adzantuhu bil harb," maka benar-benar orang tersebut adalah telah memberikan izin kepadaku untuk perang. Perang bi' Ghustè Allah, Pak. Pakowadhân sanjhâtana kakè, mon amoso Ghustè Allah. Pakowadhân tantarana bâ'en, prajuritta. Pahèbhâdhân nuklir. Pakowat sanjhâtana, kèng mon amoso Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè amoso bi' Ghustè Allah? Orèng sè nyakè'è dâ' ka bâli. Orèng sè nantang ka bâli. "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Ghustè Allah sè adhâbu nèka, neng hadis qudsi. Sapana orèng sè alabân ka tang bâli, sè la-nyala ka tang bâli, berarti orèng jiyâ ongghu-ongghu manabu gendrang perrang bi' engko', kata dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ai a'lamtuhu anni muharibun lah." Berarti orèng jiyâ memproklamirkan diri bahwa engko' sè bhâkal mosona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sajân sanèka. Engko' sè nantangnga Ghustè Allah, engko' sè aperranga bi' Ghustè Allah. Ajib. Perrang bi' Ghustè Allah. Sèra? Orèng sè mapeggel ka bâli, orèng sè ta' parcajâ, orèng sè la-nyala dâ' ka bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Allah nèka. Tè-atè. Karena mangkèn pon zaman fitnah, bânnya' orèng bângal ka bâli, bahkan cat-nyacat bâli. Naudzubillah, mandhâr moghâ padâ salamet. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan è dhâlem atè èpamantep dâ' ka para bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus Wali Songo sè bâdâ neng Indonesia, bâli-bâli sè bâdâ neng Pasuruan, bâdâ Sidogiri, para bâlina Ghustè Allah, Yai Hamid Pasuruan, Habib Ja'far, para habaib sadhâjâ. Anèka adalah bâli-bâlina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas kaulâ panjhennengngan taslim, pasrah, husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' ngal-bângal ka bâli, napa polè cat-nyacat ka bâli. Bâdâ orèng bângal nyacat ka bâli, apa polè sampè' la-nyala ka bâli. Berarti orèng nèka ampon manabu gendrang bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastè pertolongan dâri Ghustè Allah, bân orèng nèka pastè kala. Pastè kala. Ta' bhâkal mennang moso Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ? Wallahu a'lam. Sè jelas, bantuan bhâkal dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.